Hai guys, jadi di video kali ini aku bakal bikin slime, yaitu adalah jumbo slime. Aku bakal bikin tutorial untuk kalian. Dan kalau kalian penasaran gimana tekstur slime-nya, let's get started. Sebelum aku mulai, jangan lupa untuk klik like dan tombol subscribe ya. Oke, bye. Hai guys, jadi di video kali ini aku bakal bikin slime dan aku bakal kasih tutorial buat kalian. Semoga ini berhasil ya slime-nya. Alat-alat yang kalian butuhkan adalah ini sendok takar, pewarna. Kalian bisa pakai warna apa aja. Di sini aku punya warna hijau, kuning, biru, coklat, merah, dan ungu. Air putih biasa. Slime activator, kalian bisa pakai boraks dan gum. Natrium benzoate, ini tuh buat pengawet slime. Dua lem, aku pakai lem fox sama clear glue. Lalu soda kue, sabun biore, karena kalau pakai sabun biore itu biar padat. Mangkuk, gunting dan pengaduk, dan yang terakhir clear and clear. Let's get started. Pertama-tama kita gunting lemnya. Kita tuang ke dalam mangkok atau wadah. Ini lem yang kedua yang aku pakai. Oh iya, aku dibantuin sama kakak Dea ya. Kakak Dea itu kakak aku, jangan lupa untuk follow dia. Ini Instagramnya. Dan jangan lupa untuk follow aku di Instagram. Sekarang kita aduk glue-nya. Sekarang masukin clear glue-nya. By the way, ini aku clear glue-nya secukupnya karena aku nggak ada clear glue lain, cuma ini. Sekarang kita aduk. Sekarang kita masukin airnya dikit-dikit ya. Nah, untuk warnanya aku bakal pilih warna biru. Warnanya sesuka hati ya. Sekarang masukin clear and clear dan pakai sendok takar yang 7,5 mili. Dua sendok ya.
sabun Biore ya. Sekarang natrium benzot ya. Caranya gampang kalau kalian mau dapetin natrium benzot. By the way, aku pakai 3 tutup botol ini ya. Sekarang slime activatornya ya, masukinnya dikit-dikit, oke? Diaduk terus ya, sambil nambahin slime activator atau sabun biorenya dikit-dikit. Oh iya, hampir kelupaan, aku lupa pakai soda kue. Sekarang kita mau final ke tekstur karena ini udah agak mau jadi. So ya, kita bakal ke final tekstur pakai slime activator. Ini kita rendam selama 2 menit. Udah 2 menit, sekarang tinggal kita aduk. Aduk pelan-pelan ya. Krunya kecapean. Adukin slime. Penasaran kan sama slime biru ini? Kalau kayak gitu kita tunggu dalam semalaman, oke? Teksturnya rahasia ya, tunggu sampai besok. Jadi ini dia slime yang udah didiemin dalam sehari. So bakal kita buka. Tada, ini dia slime-nya. Dia agak ke bubble-bubblean. Kalau dari belakang itu dia fluffy, apa kayak glossy gitu. Dia stretchy juga.
So itu dia tutorial slime kali ini. Semoga suka ya sama tekstur slime-nya. Bye.